Distillation is one of the most fundamental and widely applied operations in the chemical and process industries. It involves separating liquid mixture into its individual components based on differences in their boiling points. When the mixture is heated, the component with the lower boiling point vaporizes first, while the less volatile component remains in liquid form. The vapor is then condensed back into liquid, resulting in a product that is enriched with the more volatile substance. A distillation column is a sophisticated piece of equipment designed to achieve this process continuously and efficiently. Inside the column, vapor rises while liquid descends through a series of trays or packing materials that maximize contact between the two phases. On each tray, heat and mass transfer take place simultaneously. Part of the rising vapor condenses, releasing heat, while the part of descending liquid vaporized, absorbing heat. This countercurrent contact allows repeated equilibrium stages that gradually enrich the vapor phase in the more volatile component as it moves upward. At the top of the column, the vapor is directed into a condenser where it is cooled and converted back into liquid. This condensate forms this condensed liquid forms the distillate, also known as the overhead product. A portion of this distillate is returned to the column as a reflux. The reflux provides liquid that enhances separation efficiency by maintaining a steady temperature gradient and improving vapor-liquid contact. At the bottom of the column, the remaining liquid, also known as bottom product, contains the less volatile component. It is reheated by a device called reboiler, which supplies the necessary heat to drive continuous vaporization. The effectiveness of a distillation process depends on the several key factors, such as column pressure, reflux ratio, feed composition, and tray design. A high reflux ratio produces a purer distillate, but requires more energy. Therefore, engineers must balance the energy cost with the desired product quality. The feed mixture is usually introduced near the middle of the column to optimize separation between the lighter and heavier component. Evaporation, while also based on the principle of heating, serves different industrial purpose. Instead of separating volatile components, evaporation concentrates a solution by removing part of the solvent, typically water. The liquid is heated until a portion vaporizes, leaving behind a more concentrated liquid product. In many industries such as food processing, desalination, and wastewater treatment, multiple effect evaporators are used. These systems recycle the vapor from one stage to heat the next, dramatically improving efficiency and reducing operational costs. In both distillation and evaporation, heat transfer and phase change are the core phenomena. Successful operation requires precise control of temperature, pressure, and flow rate to ensure efficiency, safety, and product consistency. Engineers must also consider the physical properties of materials such as boiling points, vapor pressure, and thermal stability to design the most suitable equipment. In summary, separating by heating is a cornerstone of chemical engineering practice. Through the careful design of distillation column and evaporator, industries can purify raw materials, recover valuable products, and minimize energy consumption. These processes illustrate how the principles of thermodynamics and fluid mechanics are transformed into practical technology for modern manufacturing. Distilasi adalah salah satu operasi paling mendasar dan banyak diterapkan dalam industri kimia dan proses.
Ini melibatkan pemisahan campuran cair menjadi komponen-komponen individualnya berdasarkan perbedaan titik didihnya. Ketika campuran dipanaskan, komponen dengan titik didih lebih rendah menguap terlebih dahulu, sementara komponen yang kurang volatil tetap dalam bentuk cair. Uap kemudian dikondensasikan kembali menjadi cairan, menghasilkan produk yang diperkaya dengan zat yang lebih volatil. Kolom distilasi adalah peralatan canggih yang dirancang untuk mencapai proses ini secara terus-menerus dan efisien. Di dalam kolom uap naik sementara cairan turun melalui serangkaian tray atau bahan pengisi yang memaksimalkan kontak antara kedua fase. Pada setiap tray, perpindahan panas dan massa terjadi bersamaan. Sebagian uap yang naik mengembun melepaskan panas, sementara bagian cairan yang turun menguap dan menyerap panas. Kontak ini berlawanan arah memungkinkan tahapan kesetimbangan berulang yang secara bertahap memperkaya fase uap dalam komponen yang lebih volatil saat bergerak ke atas. Di puncak kolom, uap diarahkan ke kondensor, di mana ia didinginkan dan diubah kembali menjadi cairan. Cairan terkondensasi ini membentuk distilat, juga disebut produk overhead atau produk atas. Sebagian dari distilat ini dikembalikan ke kolom sebagai reflux. Reflux ini menyediakan cairan yang meningkatkan efisiensi pemisahan dengan mempertahankan gradien suhu yang stabil dan meningkatkan kontak antara uap dengan cairan. Di dasar kolom, cairan yang tersisa dikenal sebagai produk bottoms atau bawah, mengandung komponen yang kurang volatil. Ini dipanaskan kembali oleh perangkat yang disebut reboiler yang menyediakan panas yang diperlukan untuk mendorong penguapan terus-menerus. Efektivitas proses distilasi tergantung pada beberapa faktor kunci, seperti tekanan kolom, rasio reflux, komposisi umpan, dan desain tray. Rasio reflux yang tinggi menghasilkan distilat yang lebih murni, namun membutuhkan lebih banyak energi. Oleh karena itu, insinyur harus menyeimbangkan biaya energi dengan kualitas produk yang diinginkan. Campuran umpan biasanya dimasukkan di dekat bagian tengah kolom untuk mengoptimalkan perpisahan antara komponen yang lebih ringan dan lebih berat. Evaporasi, meskipun juga berdasarkan prinsip pemanasan, memiliki tujuan yang berbeda. Alih-alih memisahkan komponen volatil, evaporasi memekatkan larutan dengan menghilangkan sebagian pelarut. Biasanya itu air. Cairan dipanaskan sampai menguap, meninggalkan produk cair yang lebih pekat. Di banyak industri seperti pengolahan makanan, desalinasi, dan pengolahan air limbah, multiple effect evaporator digunakan. Sistem ini mendaur ulang uap dari satu tahap untuk memanaskan tahap berikutnya. Secara dramatis meningkatkan efisiensi energi dan mengurangi biaya operasional. Baik dalam distilasi maupun evaporasi, perpindahan panas dan perubahan fase adalah fenomena inti. Operasi yang berhasil memerlukan kontrol yang tepat atas suhu, tekanan, dan laju alir untuk memastikan efisiensi, keamanan, dan konsistensi produk. Insinyur juga harus mempertimbangkan sifat fisik material, seperti titik didih, tekanan uap, dan stabilitas termal untuk merancang peralatan yang paling sesuai. Secara ringkas, pemisahan dengan pemanasan adalah landasan praktik teknik kimia. Melalui perancangan kolom distilasi dan evaporator yang cermat, industri dapat memurnikan bahan baku, memulihkan produk berharga, dan meminimalkan konsumsi energi. Proses-proses ini menggambarkan bagaimana prinsip-prinsip termodinamika dan mekanika fluida diubah menjadi teknologi praktis untuk manufaktur